Дорооболорун. Мин бүгүн буоллаҕына бу циркулярная пила Феникс туһунан кэпсиэхпин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Оһотор циркулярная пила Ааспыкка эрбии ылыммытым аккумуляторнай. Сөбүлээбитим аны ол иһин бу. Аны бу циркулярын ыллым. Бу туохтаахтар иин диэн сороҕо. Үчүгэйэ диэн Феникс бу полный комплект баар эбэтэр бэйэтин эрэ ылыахха сөп. Онно ол бэйэтин эрэ да ылар буоллаххына үчүгэйэ диэн аккумулятор уонна зарядник подарок диэн эбит. Манна курдук. Из плюсов маны кэпсиир эбит буоллахпына бу туохтаах глубинатыгар манна бэйэтэ линейкалаах туруоран биэрэргэ. Маны холобура түһэрэрбэр Сороковканы иһин хайыттарабар, хаптаһын хайыттарабар манна туруоран биэрэбин көрөн. Аккумуляторный. Феникс аккумуляторный циркуляр. 5 ампердаах 100 вольтаах аккумулятор олоро сылдьар. Икки аҥаардаах хаптаһыны хайыттара сылдьабыт. Биир, икки, үс, түөрт, түөрт буолла. Маны эмиэ хайыттара хоп билигин. Рейка хайыттара сылдьабыт короче. Угу, угу. Чип-чип. Үчүгэй курдук пока. Ити быһа босхо бараабыт этэ. Таттаран биэрдибит. Буксуйар этэ, көрбүпүт быһа босхо бараабыт, онтон таттаран биэрдибит. Онтон билигин туох эрэ киик-хаах иҥ гынан даҕаны үлэлии сылдьар пока көрүөхпүт чэ. Быһа туран киик-хаах диэбэт, именно ол таххан баран тохтоторго киик иҥ гынан тугара. Аны бэйэтэ плавный пуск уонна резкий стоп диэбит баай. Эмискэ тохтуур короче. Оннук гыммыттара хуй знает. Завод эрийбэккэ диэку биир баҕан. Ону оһойдан босхо бараалыбыт хайдах. Кытайдар сүөрдү эрийбэтэхтэр баҕа. Бэбит эрийэн биэрдибит сүөр буолла. Кытамма Это киу гынан или это Бааҕа ытыыта бап буолан мана таккарар пичиу эҥгиннаттыырды хайыырды. Кэтtel. Чэ, короче, блин тыынын тардыахпыт. Адьанаалаана баран тоҥуннарыам. Үчүгэй буоллаата дьаһдьамма. Онно буоллаҕына бу аккумулятордар эрээттэнэ тураллар. Так, бу эрээтэ туола илик. Бу маны билин циркуляга туттарыттым онтон Туттан бүтэн бараммын уларыттым, оннараа биири олортум. Онно манна бу ылан холбообуппар кыһылынан мигайдаатый. Аны били иһин токуйдуум ма киһи киһи курдук. Итийбит хайдах диэммин арааран эрдим. Сотору буоламма, 5 минут курдук буоламмааммын бу холбообуппар. Эрээттээн эрэн көҕүрдэ. Дьиэ аллаана хайаҕа диэбит. Хаһан эрэ Катьканы миэнэ кытарыта кытарар этэ, ииппэт этэ. Хойутан баран хайаабыппытыгар. Ол аата итийэр иини буллаабыт да. Бу, короче, туох диэн тема. Гынан эргиэр, плавный пуск. Онтон тохтуруора эмискэ дык дык гынан тохтуур. Босхо бараалаһа дьиибитин көрбөтөх тутуйд. Резко дук гынан тохтуур этэ. Онтон хуйда дык гыммат балаалла. Туттан көрбүтүм. Гынан уонна гынан уонна диската кыратык эргийэ түһэн тохтуур. Онтон аны гайкатын кытта бу дискатын тутан хамнатан көрбүтүм босхо эдэрээпэт. Ону бу бэйэтин күлүүһүнэн эрийэн биэрдим. Ону тохтуур курдук буолла этэ бу. Кэҥээндээх хаптаһын. Аккумулятора 4 ампердаах олоро сылдьар, икки эрэ палкалаах. Бэйэм тохтоттум бу. Манна кэлэ хаалла. Шөт. Бу. Везде калита. Бу диск снял. Хим биир. Тугу эрэ манна барда быһыылаах. Бу аайах штука хаптаһан хайтарамма. Табук. Так, дьэ бу быһаҕын туурдум циркуляры. Эбинэ көрдөрдүм ини. Киик гына сылдьар буолаалла. Манна буолла иһэ тугу иһигэр тугу эрэ барда ду хайаата ду. Кыракый люфтаах, то иһин бэйэтэ люфтаах буолар бу кини. Туохтан признак көстүбэт. Дьонно диэн иһигэр тугу эрэ барда ду хайаата ду. Быһаҕын устан көрөн маамын эмиэ үлэлэтэн көрдүм мин биир. Так. Кыра оҕус окуляр дигинэн бу. 5000 обороттаах. 100 хас диэний да? 185 миллиметр ду, 165 миллиметр ду. Диаметр диската. Аккумулятор эйин чүт, эрбэт. Ин эрбэтэн баран тулуһар короче аккумулятора. Эрбиһиден бэйэтэ кыйк гына Бу манна хайтылыыр бу. Черепну, ээ черепну. Икки аҥардаах хаптаһыны. Хайтар тыйа. Кубус кураанах икки аҥардаах хапта. Бэс. Ити курдук. Так, уонна то хайаатым. Профи маркеттарга эрийэ Нуучча дьахтаралар сервисный центр через хайыгын диир. Ону сервисный центр нөмерэ 2 баар диэтэ. Маҕаһыыннар хатан ааллар блин уже. Сервиснайга успейдаан эрийбэтим. Ол эрийэрим хаҕана кыра этэ кыратык куухиин гынар этэ ол харбат этэ. Антон блин совсем да хараалла. Ону по гарантии короче төҥүннэрээринам. Бассааптаатым профи маркеттарга видеоҕа устан ыыттым маннык-маннык буолла диэн. Короче төҥүннэриҥ диэм. Атлаһарбар буоллаҕына консультант төҥүннэриэххин хап диэбитэ. Икки нэдиэлэнэн хаччын төптөрү түһэриин диэбитэ. Онон короче билээти төҥүннэрэбин. Туоҕа гвинтоверта үчүгэй. Болгарката үчүгэй. Эрбиитэ ол турар эмиэ үчүгэй. Эрбии улааннык үлэлии да илик. Үчүгэй курдук этэ сылдьар пока. Кыратык хаптаһыннары иинэрбээбит хайаабыт буола сылдьар. Муннук иинэтэ. Дьиҥинэн да муннук эрбиэхтээх буолла. Уон аҕыстаах буруу туох кэлиэй. Батта бэс буруу. Чэ ити курдук. Дальше көрдөрөн ийэм төҥүннэрэллэр дууһуохтуу инньэ курдук. Төҥүннэрбэтэхтэринэ разоблачение устан таһаарыам. Сеникс фирма албыннаата диэн. Төҥүннэриэхпит диэн маан төҥүннэрбэтилэр инньэ курдук. Разочарован, но не удивлен. Полупрофессионал. Улахан профи буотах мантыйбыт. Вот кини үлэлиэхтээтэ буолла. Аайа хаптаһан эрбээн баран накрылся буоллаалаат уже туһата брак түбэстээди. Чэ куттук. Дьэ бу циркуляр кэлбитэ. Төптөрө биэрбиттэрэ. Манна мааската суох диэн быһаарбыттара короче. Завода аайах мааскалаах сылдьыбыт ол иһин. Сухой үлэлии сылдьыбыт кик-как диэбит диэн быһаардылар. Нүөмэрбин иин бу суруйан хаалларбыттара. Ылбытым. Нормальный курдук. Плавный пуск на торможение двигателем. Чуть. Тут таадьабыт. Лили аадьабыт. Хаптаһын тыырдарга хайга. Рейка оннук оннук. Аккумуляторнай тобук иҥин дииллэр даҕаны. Сөбүлэһиэ суох. Үчүгэй. Ото тобук дии буоллаххына бу маннык штиль туттааппа тугта диэбэппин. Оннунно макита сытар проводной. Онну иһин туттааппыт. Туох диэхтээхпиний. Аккумуляторнай эмиэ үчүгэй. Блин, аккумуляторнай туттабын мин. Провод да мэһэйдээбэт. Эрбииннэн буруо тараа да буолбат. Барытын аккумуляторнайга көһүөхтээхпин. Атта. Чэ, уонна туох диэхпиний да. Видео түмүктэннэ. Проводной макита сытар бу. Үчүгэй үлэлиир. Макита диэн вещь бу. Манан бу олох жесткай хайттарбытыгар. Тиити биэстээҕи оннук маннык. Утепление үлэтэ бара турар. Чэ, покалым.